Programa Sesta Bázika lori duni benefísiu ba povu, no mós ba povu agrikultór sira iha baze. Tanba ne'e, husu ba governu kontinua programa Sesta Bázika, tanba lori moris di'ak ba povu agrikultór sira iha baze no mós benefisiáriu sira. Kestaun ne'e fó sai husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, deputada bankada KHUNTO, Olinda Guterres, liuhusi sesaun plenária Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál. Nia afirma, povu husu atu kontinua programa ne'e tanba haree ba nia vantajen iha, ida mak lori rendimentu di'ak ba povu agrikultór, no seluk ajuda ekonomia família. Iha fatin hanesan, deputada Lídia Norberta hateten, uluk povu baruk atu halo to'os ho natar, tanba sira-nia sasán la folin. Maibé hafoin estabelese programa Sesta Bázika, povu nia produtu folin. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministru Asuntu Parlamentár i Komunikasaun Sosiál, Francisco Jerónimo hateten, programa Sesta Bázika ne'e atu kontinua ka la kontinua, mak desizaun ne'e husi Konsellu Ministru. Tanba ne'e nia parte sei hato'o ba iha meza Primeiru-Ministru atu haree. Madalena Horta, Domingas Soares, STL News.